Ukuze sifunde sibe sesiyagoduka. Jeremiah chapter 17, ncwadi kaJeremiah chapter number 17. Sithandaze sahlukane, sesisalelwe imizuzu embalwa kakhulu ukuze sigoduke sivile izwi likaThixo, sibuyele ekhaya. Haleluya. Ncwadi kaJeremiah chapter number 17, Jeremiah 17, Jeremiah 17, siqala ku verse number 9. Jeremiah 17, Jeremiah chapter number 17 verse 9. Enhla kuverse 5 kunesihloko ilishwa lokuthembela emntwini. Lishwa lokuthembela emntwini. Lishwa elo. Thembela emntwini umuntu. Haleluya. IBhayibheli ayixoki. Haleluya. Ndixelele ngubani bangaphi babethembela tsotsi. Lilishwa elo lokuthembela emntwini. Kodwa inceba ukuthembela kuThixo. Haleluya. IBhayibheli alixoki, lithi ilishwa lokuthembela emntwini. Haleluya. Funda ke mama verse number 9. Verse 9. Yeah. Inhliziyo yomntu inenkohliso ngaphezu kwento zonke. Akukho nto unokuyinyanga kungekho bani uyiqondayo. Akukho? Akukho nto inokuyinyanga. Inhliziyo yomntu, inhliziyo yomntu, inhliziyo yomntu. Lithi iBhayibhile inhliziyo yomntu mthana inenkohliso. Haleluya. Inhliziyo yomntu inenkohliso, akukho mntu unokuyinyanga, akukho nto inokuyinyanga. Ikhohlisa inhliziyo nomnikazi wayo. Haleluya, haleluya. Inhliziyo inenkohliso. Uyabona ke ngoku utata unyaka mbi, kunentetha ethethwayo kuthiwa landela inhliziyo yakho. IBhayibhile lithi inhliziyo inenkohliso. Nawe uthi hayi, nam ndawulandela inhliziyo yam bayithini, kanti inhliziyo yakho kuyoyelisela kuThabo Bester. Haleluya. Kanti inhliziyo yakho iweyelisela kurhuda kaSathana. Hayi, I will follow my heart. Ayikho umsho omnye. Lithi iBhayibhile inhliziyo inenkohliso. Abantu bangena engxakini ngenxa yokukhathwa inhliziyo. Haleluya. Hayi, ndisuke ndamva mana, yazi uba ndisuke ndamva apha entliziyweni. Ndisuke umva ntoni? Ngomso uzawukhala ngalo mntu ubumva entliziyweni, ngoba intliziyo inenkohliso. Haleluya, haleluya. Kuthiwa notsonsa kujonga ezantsi banekukho esithi ethi uthemba nje akho nto uyivayo nje entliziyweni, awuva lutho nje, awuva kula mazwi amntu abekayo, awuva lutho nje. Heyi, andiva nto, ndisisandi samazulu. Haleluya. Baphelile abantu bethi ndawo andihlandele inhliziyo yam. Funda mama verse number 9. Inhliziyo inenkohliso nyana. That is why silapha ukuzotyala izwi likaThixo enhliziyweni kabani nobani angathi ulandela inhliziyo nje kanti umsemhodini waSathane. Inhliziyo inenkohliso. Haleluya. Funda mama. Inhliziyo yomntu inenkohliso ngaphezu kwento zonke. Inhliziyo yomntu inenkohliso ngaphezu kwento zonke, bantu abantu. Intliziyo ayizukuxelela uba le nto ivayo iva kamandi ufudumala, ingathi ungayenza ngomso, iziqhamo zayo zizawuvela, uzawuvela ubuhlungu. Haleluya! Khohliswe intliziyo. Haleluya! Khohliswe intliziyo. That is why silapha uzotyalela izwi kaThixo enhliziyweni yomntu, kuvuka uThixo. Haleluya! Yaqala eEdeni mali le ndaba, yaqala eEdeni. Umntu wayengakhwanga kwalolu hlobo, kodwa ngenxa yoba wadla emthini ongafanele ngadle kuwo, watyaleka ububi enhliziyweni. Intliziyo inenkohliso. Funda, mama, sithandaze. Akukho nto inokuyinyanga, kungekho bani uyiqondayo. Akekho umntu onokuyinyanga, akekho umntu onokuyinyanga tu, akekho. Ndithetha mna uma kaJeje, silale ebhedini eyi-one, ngeke ayinyanga intliziyo yam. Ndithetha mna, ngeke ndiyinyaphe ndiyilaphe intliziyo yakhe. Intliziyo yam yaziwa ndim, intliziyo yakhe yaziwa nguye. Unzima umntu. Haleluya! Ndandiyazilahlela ndonke. Ulahlela kubani? Uyamazi bambani lo? Haleluya! Hayi, ndiyamthemba mana, hayi futhi nehliziyo yam iyavuma, ithi hayi, nguye. Nguye ubani? Babuleyo abantu. Ubuhleli nomntu nje apha, uthi ndihle nobani, nditshate naye, ndihle nobani, nditshate naye, kanti banejongo uba ndingambulala lo, ndingahamba ngebhenzi, uba ndingambulala lo, ndingaba nemali. Kuthi intliziyo yakhe awuyiboni wena. Intliziyo inenkohliso. Haleluya! Khona indoda eyayivuma ingoma phaa kuthi kuthiwa kwakamasikhanti. Haleluya! Kwakuthiwa ngumakhale konxeni. Yayinto eyihlabelela loo nto, ithi wamohla uYehova, wamohla uYehova, wafihla intliziyo yomntu. Izinto namhlanje zinjikele. Uthi lo mntu ndathi ndiqala ukumbona, ndavele ndamthanda, namhlanje ndibhujwe ngunono wam. Uthi umakhale konxweni, uthi uYehova wayeveza intliziyo yomntu, ngoba ububi obusentliziyweni bunzima kakhulu. Kona abantu abazisolayo athi akwaba ndandingadibananga nobani, akwaba ndandingahlangabana. Unentliziyo embi lo mntu lowo. Intliziyo inenkohliso. Haleluya, haleluya! Uyicime nya, mntanam, uyicime, uyicime, uyicime nya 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 nya. Loo nto leyo uthi I follow my heart, yeyi, landela uThixo. Inhliziyo iyamlahlekisa. Haleluya! Baninzi nangoku, baninzi, baninzi ngongongongongongongo, banamasana abaninzi angenayise, wakhohliswa inhliziyo. Haleluya! Kodwa uthi babengilandele mani, uthetha kwaThixo, kandilandele, uthi asoze akushiye, asoze akuyekele, ungumelaphi wenhliziyo, awukho bani unoyalapha. Funda, mama, le vesi. Intliziyo yomntu inkohliso ngaphezu kwento zonke. Ngaphezu kwento zonke. Hey, ya, funda. Akukho nto inokuyinyanga. Kungekho bani uyiqondayo. Kho mntu uyiqondayo. A-a. Thetha nabefundisi mna. Akho mntu uyiqondayo inhliziyo. Ucinga batheni bekhohlakele kangaka nje? Baphinde abantu badla imali zabantu. Babu hey, inhliziyo. Kufuneka uThixo emntwini. Fundi. Verse 10. Ndim mna ndikhoyo, umgocagoci weentliziyo zabantu. Ndim mna ndikhoyo, ndim mna Thixo, umgocagoci wentliziyo yomntu. Haleluya! Njengoba silapha nje, akho nomnye umntu oyaziyo intliziyo yakho. Njengoba silapha nje, akho nomnye umntu oyaziyo intliziyo yakho, kodwa uDikhoyo umgocagoci wentliziyo yomntu. Haleluya, haleluya! Yebantwana, imbi mana nto, imbi laa nto, tata unyakam, imbi laa nto. Ndithe ngandiyimamela, ndafumaniseka uba. Le ntombazana le i-involve le nto yalo mfana ukuba iyi-professional doctor, ugqirha oneedigri ezintathu, 3 yedigri, kodwa wayiyela kwiscam sokukhupha utsotso ejele, ogwetha ulife, ekhohliswa intliziyo. Awaphendula amahlo awathi awayethana, awajija amehlo wakhe awathi uThabo Bester, awajija awathi avele inhliziyo yakhe ithi ga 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 ga, utsotsi ekhatha udokotela. Waqonda udokotela uba ngekhe inhliziyo inenkohliso, bazalwane. Uthi uThixo enhliziyweni uzothatha izigqibelo uzizo. Haleluya. Ithi kwencwadi kaMateyu baneyolo abahlambuluke ngenhliziyo, ngoba bawumbona bona uThixo. Baneyolo abahlambuluke ngenhliziyo, hayi abathetha ngomlomo, ngoba abantu bakhudi bayithetha into kanti ubonakala enhliziyweni umkhulu kakhulu. Inhliziyo inenkohliso. Funda ke manje, sithandaze. Ndim mna ndikhoyo umgocagoci weentliziyo zabantu nomvavanyi weengcinga zabo. Umvavanyi weengcinga zabo. Bekade nje kwenye icase ibivelile kwenza kungedalanga nje apha eminyakeni, indoda ibulela unkosikazi wayo. Yemba Dlamini, yemba etoilet. Yamngcwaba pha etoilet. Yabe seyiyabuyisela ibhafu iyibeka ngaphezulu. Abantwana bamazi umama wayaphi, indoda iyamazi uba yameyelisela, yamembela apha etoilet. Kule ndlu kuhlalwa kuyo inhliziyo inenkohliso. Haleluya. Babade nje ngapha e-University e-Eastern Cape kukhona intombazane enqunqiwe ngumfana, wayifaka ebhegini wayomlahla. Umonakalo uqala enhliziyweni, ngoba inhliziyo inenkohliso. Haleluya. Inhliziyo ndinguThixo, kuba yena ungumgocagoci, ungumgocagoci. Haleluya, haleluya. Qhatha uSathana unamanga wonke, akho mntu uzayibona mani le nto. Ngeke hlobo khona uzayibona. Yeyi, basoba ulimala. Funda, funda mama. Ulowo ndimvuza ngokuziphatha kwakhe, ndimdlise iziqhamo zezenzo zakhe. Ndimdlisa iziqhamo zezenzo zakhe, ndimvuza ngokuziphatha kwakhe. Uthi uThixo, umntu nomntu ndimvuza ngokuziphatha kwakhe. Haleluya. Funda mama. Verse 11. Yeah. Lowo uzuza ubutyebi ngobuqhetseba ufana nesakhwatsha esiqandusela amaqanda angengawo awaso. Bujonga ubutyebi buze njani? Hey, lo zuza ubutyebi ngamaqhetseba. Ah, uyaziqhatha nje. Njengoba uThixo ebavuzayo abantwana bakhe ngokwenza kwakhe, noSathane uyabathembisa abantu bakaThixo uba ndakuvuza ukungenza le nto. Haleluya. Beyeke ba emgodini. Haleluya. Haleluya. Funda mama, sithandaze emgqibile. Uya kulahlekelwa bobo butyebi eselula ngeminyaka. Ekugqibeleni abe sisityhamtyham esingento. Yawulahlekelwa bobo butyebi eselula kakhulu, uve kuthiwa ebengenamali, ebengenamali. Kuthiwa hayi lo wayithatha leyo mhlaba yalinga, that's why ebenemali engako. Lahlekelwe yiyo yonke loo nto leyo ngoba wathatha into kaSathane efuna imali, khohliswa inhliziyo, lahlekelwe yiyo yonke loo nto leyo. Ndibane nayo kuthiwa heyi, sekeqhuba iPorsche, sekehlala eTable View, sekehlala ngapha eRondebosch, sekehlala ngaphaya eBotasarhi, uyenze njani? Unikezwe nguSathane, alahlekelwe yiyo yonke loo nto leyo. Haleluya. Yeyi, ndizawufunda isikolo mna, eyam izinto zize kakuhle. Haleluya. Uthi lo mntana ethetha, uthi njengoba behleli phana noThabo Bester, uthi. Uthe ndizawuhamba nawe, ndiya nawe overseas. Hey. Haleluya. Utsotsi obaleke ejele uzawuya nawe overseas phi? Haleluya. Uthe ndaqonda uba ngoku hayi nantsi i-opportunity ngoku zivelile ukuba mandam nam ke ndisebenze kwiindawo eziphezulu. Kanti uhleli norhunta kaSathana. Haleluya. Lahlekelwa into yonke. One of ezinye imoto ebeziqhutshayo laa mfana ibiye 1.3 million. Yathathwa yayobekwa leZimbabwe. Yadliwa leZimbabwe. 1.3 million icompress umnyobo into ethe. Lahlekelwa into yonke umuntu. Eze noSathana funda masithandaze emcebini. Verse 12. Indawo yethu yokunqula libhotwe eliqaqambileyo. Indawo yethu yokunqula libhotwe eliqaqambileyo ya. Elathi zinzi phezu kwantlandlolo. Ya, Verse 13. Ah, tsona tsona. Nguwe Ndikhoyo ithemba lamaSirayeli. Ulithemba lethu Ndikhoyo. Yes. Bonke abo bakushiyayo bohlazeka. Abashiya uThixo bayahlazeka. Haleluya. Abashiya uThixo bayahlazeka. Haleluya. Mandithethe le nto, andithi abashiya icawe, ndithe abashiya uThixo, ngoba kuneecawe ezigrogrisa abantu. Zithi uba wayishiya le cawe uzawuba sengxakini. Haleluya. Kodwa lithi izwi lenkosi, hayi abashiya icawe, kodwa abantu abashiya uThixo bangena engxakini. Ozuhlala endaweni ubona uba awenziwe nto ezirayithi apha, awenziwe nto lekaThixo ngenxa yokugrogriswa ngabantu bacela uba wayishiya le cawe uzawufa. Kodwa lithi izwi lenkosi abashiyayo uThixo bawuhlazeke. Haleluya. Inhliziyo inenkohliso, inhliziyo inenkohliso. Ungavumi, ungavumi mntanam, ungavumi, ungavumi mama, ungavumi tatam, ungavumi uqhathwa inhliziyo. Ungavumi, ungavumi, ungavumi. Haleluya. Inhliziyo inenkohliso. Eh, inenhloso Dlamini inhliziyo ingakukhatha. Kungena inxila pha. Lisukele ethaveni line voice enzima kakubi. Lingene linikeze imayiki lijika apha. Lithi walibulala ibhere. Wayibulala ingonyama liswayeliye ngapha nangapho liqonda Thixo. Hayi nangu unkosikazi. Kanti sisonakala. Nenhliziyo yakhe ithi go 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 go. Ikurobhe. Kodwa into zakho zisuka phezulu. Uthi owami umfazi uzawusuka kumaZulu. Owami umyeni uzawusuka kumaZulu. Uthi into uzanikeza umyeni, hayi inhlupho yomntu. Inhliziyo nenkohliso. Haleluya. Haleluya. Sengizokhala. Bakithi sondelane. Sondelane. Sondelane Sondelane Icilongo Sezokhala Bakithi Sondelane Sondelane Ingaba inhlupho yoba mane sizoqudama apha kanti sizorobhana bantabam. Uthi sewungena engxakini uqonda uba Thixo yilaa nto ndandiyihamba phaa emfuleni yayingenadirection, sasingaxelelwa nyani, sasingafundiswa nto, sasibuyela ekhaya singeva nento le esinqandayo. Kodwa namhlanje izwi likaThixo lithi sulandela, landela uThixo ngoba intliziyo. Naso. Haleluya. Haleluya. Bonke abashiyayo kuThixo. Bonke abashiya uThixo bayahlazeka. Haleluya. Kuthiwa ubani siyamazi mani yo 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 ubani esakhona ubani esadumisa uthi kuthiwa ngoku kuthiwa yo akayinxibi yo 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 ngo athanda amadoda ha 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 akebi ngoku ha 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 kusithubeni haleluya wasiya uThixo wasiya ukhuseleko ngokuthi kuyambiyela umuntu wakhe uyamprotect umuntu wakhe sifike inkwaleko sibethe ngapha idlule ngoba lithi izwi lenkosi thina sifana nomthi omilisele kumjelo wamanzi xa kufika into umoya bengathi uyalala nje udlula umoya uphakame umthi uvele onke umoya ngapha bengathi uyalala umthi uphinde uphakame lithi izwi lenkosi lo mthi unikeza isiqhamo ngexesha okulile haleluya funda mama wokugqibela verse number 9 Sondelani Sondelani Khawufunda amaRoma chapter 7 Romans 7 Sondelani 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 Romans chapter 7 verse number 19 Sithandazeni sigoduke Incwadi yabaseRoma ichapter ngu-7 sawuqala ukufunda kuvesi 19 ahlaba vesi 14 kunesihloko ukukruthakuthana okusemntwini. Ukukruthakuthana kusemntwini. Kukhona ukuxhuthaxhuthana okusemntwini. Umoya ufuna ukwenza lento ifunwa nguThixo. Inyama ifuna ukwenza isono. Umoya ufuna ukudumisa uJehova. Kodwa inyama imtsalele esonweni. Uthi uThixo ezwini lakhe ukukruthakuthana okuphakathi emntwini. Le nto ithethwa ngubonakala ndiyayiva yona. Kodwa inyama ingidonsela kwelinye icala lendithethwayo ndiyayiva yona kodwa sokwenza njani siphila lo mhlaba singabantu sinegazi nenyama sokwenza njani ukukruthakuthana okusemntwini funda mama verse number 19 Verse 19. Into elungileyo endithanda ukuyenza andiyenzi, kodwa into embi endingathandi ukuyenza ndiyayenza. Into embi ndiyayazi, ndingafuni uyenza kodwa ndibone sendiyenzile. Isazela siyandixelela uba le nto le ayikho rayithi ungayenzi. Ngoba kunento efakwa nguThixo emntwini esisezela. Sivuka isezela sime sithi ungayenzi into ethile, ungayenzi into ethile, kodwa into embi andifuni ukuyenza. Kodwa ndiyona endifune ndiyenze. Ndithi ndifuna ukwenza into erayithi kodwa inyama yami isuke izinto erayithanga. Itsho mos le vesi ngelinye igama. Funda mama. Into elungileyo endithanda ukuyenza andiyenzi. Into elungileyo ndiyayazi futhi ndiyafuna uyenza. Kodwa ndisuke ndaganyelwe ngengerayithanga. That is why ihleli isondele mani bangcwele sikhuleke. Sikhuleke ngemeko yonke. Sikhuleke. nezinto zonke, athi uyayo umyeni awuyirayithi. Haleluya, haleluya. Khona into embi ndiyayibona, ikho rayithi le nto. Le nto ixabanisa noThixo le. Le nto idala idushe emzini wam le. Le nto ixabanisa nabazalwane le. Le nto idala itrek emzimbeni kaThixo. Kodwa inyama isuke wengamele. Ube ngeyona oyenzayo. Isazela siyaxelela. Ungayenzi imlandeli le mito. Ungayenzi aphindile le mito. Ungayenzi manqaba le mito. Makumonakala ungangeni kulo mhadi. Sisande Nkosi ungayenzi le mito. Umtshela ngathi ungayenzi le nto. Ndithi ndifuna ukwenza into right. Kodwa inyama isuka indogamele. That is why izwi lenkosi lithi ke ngoku anuziyenza ngawenu amandla le nto. Anilingwa ngezilingo engasoza abantu. Zonke izilingo enilingwa ngazo zezabantu. Kodwa uThixo suke anikeza ubulumko. Thixo suke anikeza amandla. Haleluya. Ndithi ndifuna ukwenza into eright. Kodwa ndibone sendenza into engerayithanga. Bawo mandenze njani? Funda mama verse number 19. Sithandaze. Into elungileyo endithanda ukuyenza andiyenzi. Yebangcwele, ndithetha mna wonke umuntu okhona emhlabeni uyayazi into eright nengerayithanga. Ngoba apha emntwini uThixo wamdala umntu wambeka isazi. Ndithetha mna ungabuza nowuphi na umntu. Haleluya. I remember yathi enye indoda yemntakabonakali, ndiyafuna, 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 ndiyafuna ukhonza pha kuni. Kha into endilimazayo sisazela. Ndizawukhonza njani enhlalisana? Haleluya. Ndiyahlalisana kaloku mna ngoba usuke indilimaze le nto ngoba isazela. Hey, asigwegwelezi mani. Siyaxelela uba jongani. Awenzanga kakuhle. Kodwa izwi lenkosi namhlanje. Haleluya. Haleluya. UThixo akaxakwa nto wangcwele. Khona into esihlangabezana nazo. Ngumpostile uPaul le indoda ibinikezwa amandla. Indoda eyabalekela kumathafa aseDamasco. Kodwa yayividibana nayo ikhala pha kumaRoma chapter 7 verse number 19. Uthi ndiyafuna ukwenza into eright. Kodwa ndasuke ndaganyelwe ngerongo. Ndiyafuna ukuthetha kakuhle. Kodwa ndibona sendikhupha into engarayithanga. Ndiyafuna ukungathuki. Kodwa ndibona inhlambo seyiphumile. Ndiyafuna ungembi. Kodwa ndibona into zabantu sendizithathile. Ndiyafuna ungaxomi. Kodwa ndibona sendinesoka. Haleluya. Haleluya. Sondelani. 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 Hey. Hey. Sondelani. Kunabantwana babantu abakhalayo entlongweni namhlanje. Zange bacinga uba bangaye ejele. Kunabantwana abantu abasengxakini namhlanje. Zange bacinga uba bangabe kwezakhatheza bakuzo. Kodwa bakhohliswa ziintliziyo. Ngoba izwi lenkosi lithi intliziyo inenkohliso. Namhlanje noba khona le nto ibisayiloleza ifuna usondela kuwe, kodwa uthi namhlanje nanti impilo yami umdala wentsuku. Ndithi ndifuna ukwenza into erayithi, kodwa ndibone mbi seyisondela. Haleluya. Cela sibe ngezinyawo. Sondelani. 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 Iqala ngaphakathi emntwini. At the age of 13, 14, 15, 16, 17, 18, umonakalo uqala ngaphakathi. Haleluya. Ukwenza nje kona umonakalo waqala ngaphakathi. Kodwa namhlanje sawuthandaza. Bawa sinikeze ubulumko. Sinikeze amandla. Sinqobe isimilo esihlangabezana naso. Sikwazi ukubheka phambili singcwele emehlweni kaThixo. Haleluya. Siphakamise izandla sonke sithandaze. Baba siyabonga Nkosi, sithandaza ngomlomo wakho. Uyazi bhetele manje lento uhlangabezana nayo. Vula umlomo wakho uthandaze. Vula umlomo wakho uthandaze. Sibongele Thixo wethu. Sibongile moyingcwele. Ndike ndifuna ukwenza into right. Kodwa into embi isuke isondele. Bawo, bawo, nceda impilo yam. Bawo, ebutsheni bam. Bawo, ndingumama, ndingutata. Ndincede Thixo wethu. Ndincede Mongameli. Ndincede Thixo wethu. Ndincede mdala wentsuku. Siyabonga Thixo wethu. Hliziyo zibakhohlisile abantwana bethu. Hliziyo zibakhohlisile oodade wethu. Kodwa sesidinga abantu abazawulandela umyalezo wakho, umyalezo wakho Nkosi. Izwi lakho alinankohliso, izwi lakho lingu-yes and amen. Siyabonga Jehova.